Kw'isoko. Kw'isoko ni ikiganiro mushikirizwa mukagitegurirwa n'urunani rw'amaradiyo Radio Inzamba agateka kawe, Radio RPA ijwi ry'abanyagihugu na Radio Television Renaissance. Indwi imwe iraheze hatangujwe imyamamazo mu gihugu, imyamamazo y'imigambwe inani z'imigambwe hamwe n'abigenga bahiganirwa ibibanza mu nama nshingamateka. Kuva iyo myamamazo itangura, imwe mu migambwe itandukanye n'uri ku butegetsi CNDD-FDD yagira burabuzwa mu bikorwa byo kwiyamamaza n'abanywanyi bayo bagakubagurwa, abandi bagapfungwa. Bamwe mu bajejwe intwaro begamiye umugambwe CNDD-FDD n'urwaruka rw'imbonerakure nibo batungwa gatoki muri ayo mabi niho nyangwa ry'amategeko. Imigambwe iriko irahiganwa n'umugambwe CNDD-FDD muri ubwo buryo bivuga ko iki uruhara rw'umugwiseni muri bino bihe woba ari uruhe. Ivyo bibazo byose nivyo tuza kurabira hamwe muri kino kiganiro kw'isoko, mukamugira mugishikirizwe na jewe Edi Claude Nazwe. Kaze mu runani rw'amaradiyo. Ukabutegeka canke witwa indongozi, ushaka karorero kezitereka natwe twagushima. Icuka kibandanya kuba kibi muri iki gihe c'imyamamazo, aho biboneka ko atari ivyumviro vya politike biriko birashigwa imbere, ahubwo hariko hashigwa imbere ukudahariranira na bigaragazwa n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Ibikorwa vy'iterabwoba byo guhohotera abari mu myamamazo batari mu mugambwe uri ku butegetsi biribonekeza mu bice bitandukanye vy'igihugu, aho imigwi y'imbonerakure ariyo itungwa gatoke kuba aribo bagishibije mu kudashaka ko abanywanyi b'iyindi migambwe nabo baboneka ku rubuga rw'imyamamazo. Ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu buremera ko bumaze kumenya ko hirya no hino hari uko kutihanganirana ukogwa n'umugambwe uri ku butegetsi, ariko umushikiranganje avuga ko ari bisanzwe ivyo bitobuza ko amatora aba, ari navyo bituma abatavuga rumwe n'ubutegetsi babona ko imyamamazo iriko irakogwa imigambwe idafatwa kumwe. Ivyo tubibaze mugenzi wacu Pierre Gahungu. Amakuru yo kwizera ava ahabera imyiyamamazo, urunani rutavuga rumwe n'ubutegetsi Burundi bwa bose rwagiriza cane cane imigwi y'imbonerakure kuba aribo babangamiye abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'ababashigikiye bose. Aha twofatira nko kuvyabaye ku wa kane uheze muri komine Busiga mu ntara ya Ngozi, aho abanywanyi b'urunani Burundi bwa bose baguye mu mutego w'imbonerakure. Benshi muri bo barakubiswe barashaya, abandi baraborezwa igufa harimo n'iterabwoba. Abarongoye abandi muri urwo runani bamenyesha ko amahiganwa yahindutse atakiri imyiyamamazo y'amatora, ahubwo ko babona ko yahindutse nk'intambara yo kurwanya abatavuga rumwe n'umugambwe CNDD-FDD. Bamenyesha ko abanywanyi babo hageze aho binyegeza kugira ntihagire abamenya ko ari abanywanyi b'urunani Burundi bwa bose. Intara ya Bubanza nayo ntiyasigaye inyuma. Batanu mu banywanyi b'umugambwe CNL barakomeretse inyuma y'igitero cakozwe n'imbonerakure mw'ijoro ryo kuwa gatandatu ushira uw'Imana. Nongaho nyine abarongoye umugambwe CNL batunga gatoke urwaruka rw'imbonerakure guhohotera abanywanyi b'imigambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD. Ubwo bugizi bwa nabi bwo muri iyi myiyamamazo buriyamirizwa n'abanyepolitiki batavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi, eka n'amashirahamwe adaharanira ivyicaro vya politike hamwe n'abakwirikirana igikorwa c'amatora. Babona ko abategetsi bari bakwiye gufata ico kibazo mu minwe kugira abe amatora yizewe, bagafata ingingo zose zotuma abahungabanya umutekano w'abandi bahanwa hisunzwe amategeko. Umugambwe CNDD-FDD wagirizwa kutihanganira abanywanyi b'iyindi migambwe. Mu mugambwe CNDD-FDD wagirizwa kutihanganira abanywanyi b'indi migambwe ntaco barashima gushikiriza kuvyo bagirizwa, mu gihe izo njyane zibandanya ku muriri munini. Mu kiganiro umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu yashikirije ku munsi wa mbere, Martin Teretse yaremanze ko abizi ko hari ahahungabana umutekano muri iki gihe c'imyiyamamazo, ariko rero avuga ko ari bisanzwe ko iyo mishamirano atashizo kuyica ku matora yemirije. Naho avuga ko ari bisanzwe, ibibera ku rubuga vyo biraraje ishinga abariko barahiganwa babona ko leta iri kwirirengagiza ibishobora gutuma amatora atizegwa, kubera ko leta ititayeho umutekano kuri bose, haba mu bariko barahiganwa canke no kubazokwitaba ayo matora. Iburagizwa rero ry'ibikorwa vy'imyamamazo ku migambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi bikorwa mu buryo bwinshi.
Stefani Ibiza avugira urunani Burundi bwa bose avuga ko hejuru y'ikubagurwa ku banywanyi babo bakorerwa n'urwaruka rw'imbonerakure hariho n'abandi banywanyi bafashwe bafunzwe kugeza ubu hakabamwe mbere n'iterabwoba. Stefani Ibiza yavuganye na bagenzi bacu ba Radio RPA. Hirya no hino hari hagiye haribonekeza ibikorwa vyo kuburagiza ibikorwa vy'urunani Burundi bwa bose, aho wasanga aho turiko turakorera haza imbonerakure zigatamba zigatera ubwo abantu zikabuza kujayo, kandi hari inyigisho ziga zirakwiragizwa hirya no hino zitera ubwoba umuntu wese yotora undi mugambwe, na cane cane urunani Burundi bwa bose. Hari abagiye barafungwa, n'ubu tuvugana hariho munywanyi wacu muri komine Nyanzarake agifunzwe akagirizwa yuko bariko barigisha mw'ijoro, ariko abandi bindi bigambwe nk'umugambwe ku butegetsi baguma bambaye imyambaro bavuza indirimbo z'umugambwe mw'ijoro, bo ntibakorwe ko ariko uyo wundi nta nama ariko aragirisha. Tutabona rero ico yoba yarahowe. Mu ncamake rero yagiye haribonekeza ibikorwa vyo kugira nabi abo mu runani Burundi bwa bose iri migambwe itavuga rumwe n'ubutegetsi, tukabona yuko hari ibintu vyo gutera ubwoba abantu kugira ngo ntibatore iyindi migambwe no kubuza ko dushobora kugira amanama mu bwisanzure, mbere ugasanga harimo n'iterabwoba rijana ingene amatora azobategura. Stefani Ibiza avugira urunani Burundi bwa bose asaba leta n'umugwiseni kwamerera amagabo ntihagire ibara rigwa. Dusaba yuko leta n'umugwiseni bogerageza bakaza baramama bene ivyo bibaye. Tugasaba kandi n'imigambwe yuko twosha imbere kwihanganiranira kugira ngo duhiganwe tudahezanyayo. Wamewitisha bugufi umvira urongoye bigashikukanegurwa nawe. Mwumvise ko umugwiseni ujeje itegurwa ry'amatora ukwiye kwitwara nk'umuhagarikizi kugira imanze zose zikingirwe hisunzwe amategeko. Nino ngaha duce dusozerera ikiganiro kw'isoko, mwariko mugishikirizwa na Ediko Dinazwe, naho ubutaha mugira mu mwubaho. Cari ikiganiro kw'isoko.